Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, hari ini aku lagi puasa loh. Nama puasanya puasa Arafah. Ini tanggal 19 bulan Juli tahun 2021. Puasa Arafah itu diampuni dosanya 1 tahun sebelum dan sesudah. Guys, kalian tahu nggak hewan-hewan yang bisa kita kurbankan? Kalian mau tahu nggak? Ayo, siapa yang tahu? Shadaqallahul azim. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Oh Danis, sini nih, masuk. Ada apa Danis? Saya mau nanya, teman-teman saya Aha. pada pengen tahu hewan-hewan apa yang boleh dikurbankan. Oh, hewan-hewan yang dikurbankan. Jadi, kenapa pertama kita harus kurban? Dalam Al-Quran, Allah berfirman di surat Al-Kautsar ayat 2, Fasholli lirabbika wanhar. Kamu sholatlah dan menyembelihlah. Nah, dalam menyembelih itu ada hewan-hewannya yang boleh dan tidak boleh. Yang boleh ada unta, sapi, kerbau, kambing, sama domba. Ayam Ada boleh 5. nggak? Kalau ayam itu mah buat makan sehari-hari, bukan buat kurban. Nah, dengerin tuh guys. Terus pahala berkurban itu apa Ustaz? Oh, pahala berkurban itu ada banyak banget pahalanya. Pertama, kita melaksanakan sunnah Nabi. Yaitu ceritanya dulu Nabi Ibrahim yang diperintahkan menyembelih anaknya yaitu Nabi Ismail. Kemudian tanda ketakwaan kita kepada Allah. Kemudian dari setiap bulunya hewan yang kita sembelih nanti ada hitungan pahalanya. Nah, ketika disembelih darahnya belum jatuh ke tanah, pahalanya sudah sampai di Allah, sudah dicatat sama Allah. Makanya kita sempat-sempatin buat berkurban tahun ini atau kita nabung buat persiapan kurban tahun depan biar nggak kehilangan pahalanya yang banyak. Pak Ustadz, berarti kita kalau pengen berkurban harus yang gondrong, yang banyak bulunya, yang besar-besar gitu ya? Iya betul, semakin besar, semakin banyak bulunya, semakin banyak pahalanya. Jangan yang botak. Oke guys, tuh dengerin Pak Ustadz. Kalau kita menyembelih atau berkorban harus hewan yang besar. Makin besar hewannya, makin banyak yang bakalan kedapatan. Terima kasih Pak Ustadz atas informasinya. Iya, sama-sama. Guys, itu loh, itu hewan-hewan yang boleh dikurban dan pahala berkurban. Jangan lupa berkurban. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu di video MG5 selanjutnya. Dah.